Isor logot thik thuise, Isor logot thik biswas korise, Isor logot thik thura karone father of the nation. Kenika hoise? Isor logot, Isor pra ek din tai ke test korise. Tai ke test kura to, testing to alag alag ahe. Temptation to hoile Satan pra ahe. Kintu testing to hoile Isor pra ahe de. Temptation and testing, etu alag kotha ase English te. Ama khan laga kotha to hoile ektai thakibo pare. Angami kotha te testing te kenika koi, aro temptation logot kenika koi? Angami kotha te ase naki? Nohole Chakhesang kotha te ase naki? Alag alag ase na nai? Yes. Alag ase, alag alag ase? Yeah. Temptation logot kenika koi? Kadokeche. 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 Aro testing to? Dojo keche. Ha? Dojo keche. Dojo keche. Ami pronounce kore nare. Apni khan laga kotha to alag ase, amar bi alag ase. Acha, testing aro temptation. Satan para to ama khan ke girai dibo karone temptation ahe. Isor para testing kura to apni uthai dibo karone hoi. Ketia apni ke testing to ahibo, testing aha time te Isor logot thik juri kena jai thakile apni to uthai dibo. Uthai dibo karone. Abraham logot ek din Isor para koise, "Hey, Abraham, apni laga chokra ektai thaka to, Isaac to, loi jai kena Moria pahar te dan dibi na, dan di dibi ama karone." Eneka koa time te Abraham laga mon te ki bhabna kuri thake? The only son. Aru bishi tai morom kuri. Aru tai tu kati kena Isor logot dan dibo laga ase to. Ek testing to dangor kotha ase to. Tai laga maiki logot itu kotha aha nai. Tai logot hi ahise to. Abraham tu ki kurise? Etu bacha tu ek din etu di dibo karone tai laga maiki logot bi koa nai. Bhabna kuribi na. Bisi din kandi kena ekdam dukh para bhabna kuri kena thakibo pare Abraham tu. Kintu Isor para testing kuri ase. Tu etu diboi lage, koise ase. Tai uthi kena Abraham para tai laga bacha tu loi kena Moria pahar te jai ase. Ghora te khuri tu lagaise, mile tu nai. Aro tai duijon tu jai ase. Aro Abraham tu dui din tu hoile tai eneka kuri kena jaise. Tai khara kuri kena eneka sa nai. Eneka kuri kena tai jaise. Kile eneka jaise? Bhabna bishi ase to. Tai logot bishi bhabna ase to. Mon dukh bishi ase to. Kisam kisam bhabna ahi jaise to. Aro tai laga bacha para to, chokra para to koi ase, "Baba, hodai din amar duijon ketia ama khan time dibole jabo, mile to loi kena jai. Kintu aji to mile bi loa nai. Khuri thari, khuri lagai kena ama khan jai ase. Keneka etu?" Abraham to tai laga bacha logot koise, "Isor para dibo," koise. Acha, Isor para dibo koise, jai ase. Dui din to hoile tai eneka kuri kena hi jai ase. Ketia tin din hoise, tai khara kuri kena saise. Sai kena, kile tai logot bisas ekta ahise no. Ami amar laga bacha kati kena dile bi, Isor para hajar bacha dibo to. Etu bisas ahi jaise. Praise the Lord. Hallelujah. Etu bisas ahai kena tai etu Moria pahar te jai ase to. Tin din hua time te to hoile tai khara kuri kena sai ase, pahar dikhi ase, khushi para jai ase. Jai kena Moria pahar te uthi kena khuri toh lagai loise, sob khuri lagai loise. Aru tai laga bacha logot hat dibi na. Tai laga bacha, ami nishina, apni nishina hoile polai jabo. Hoi na nohoi? Polai jabo.